بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сайре дика хийла шун, хьамсара мехкахой. Вай иман дилла нах да-кх вай дерригаш а. Иман дилла нах яхар вай Даьлага иман диллад, малейкашка иман диллад, пайхамарашка иман диллад, къематденга иман диллад вай, массадолча жайнашка иман диллад, дика-во, массадола хӀама АллахӀагара иман дилла дог тийша да вай. ТӀаккха из къематди хургдолга, из доагӀаргдолга, цунах тешаш долча цу нахах да-кх вай иман дилла нах. ТӀаккха вай декхар да цу къематденна кийчдала. Цу къематдийнахьа вайна накъадаргдолаш дола хӀама хьаде, вайна накъаяргйолаш йола Ӏамал хьае, из вай декхар да. Эггара вай керттера бола болх из ба-кх. Дала йоах Къуръан тӀа: أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. ХӀай иман дилла нах, йоах Дала Къуръан тӀа. Даьлах кхера, йоах Дала. ولتنظر نفس ما قدمت لغد. Кхоана доагӀаргдолча цу къематдийнахьа, цу кхоаненна фу кийчдаьд хьожал, йоах, хӀаравар. واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Даьлах кхера, АллахӀ-м оаш хьаду дикаш дика ховш ма ва, йоах Дала Къуръан тӀа. ТӀаккха цу кхоаненна лаьрхӀа дола хӀамана хӀара саг хьожал, йоах вайга Дала. Вайна цу къематдийнахьа накъаяргйолаш йола Ӏамал хьае, йоах вайга Дала. Вайна маьл хургбола хӀама хьаде. Дала сутара ду-кх вай цу хӀаман тӀа. ТӀаккха вай декхар да, вайна тоам ба бусалба наха, вайна накъа хургдар, накъа мел хургдола хӀама Ӏибадатагахь вай совдовлар а. Укх дунен чухь вайна могаш долаш, вайна лелаш долча хана из Даьла хьоахавар а, из Ӏибадат дар а. Вай дайначул тӀехьагӀа а вайна накъадаргдола, вайна маьл хургбола хӀама хьадар а. Саг вайначул тӀехьагӀа цо деш долаш дола Ӏибадатах дӀахаьд-кх из. Цо даь хинна дола ламазаш де кхы аьттув бац цунна. Цо кхаьба марха кхаба кхы аьттув бац цунна. Цо даь долаш дола дика хӀамаш хьаде, сагӀаш тела, из аьттув дӀахаьд цунах. Бакъда пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام, саг вайначул тӀехьагӀа, цунах дӀа ца хадаш, из вайначул тӀехьагӀа цунна маьл хулаш кхоъ болх ба аьнна. Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. Саг вайначул тӀехьагӀа цун Ӏамалаш дӀахад, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цо хьабаь болаш бола уж белхаш, цунна маьл хулаш дола уж хӀамаш дӀахад цунагӀара. Кхо болх мел боацар, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. صدقة جارية, лелаш дола сагӀа дӀахадац, أو علم ينتفع به, е шийца пайда эцаш дола Ӏилма да из, أو ولد صالح يدعو له, е цу веннача сага виса дезалхо ва, цунна тӀехьа дуӀа деш волаш вола дезалхо. Цу кхаь хӀамангара дӀа мел иккхар, юхе мел диса хӀама цу сагагӀара дӀахад, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Иштта цхьаькха пайхамара къамаьл да-кх: إن مما يلحق المؤمن من عمله وحسناته بعد موته. Боккъала а иман диллача сагах, из венначул тӀехьагӀа, цо яь йолаш йолча Ӏамалах, цо даьча дикашта юкъера цунах дӀакхувш, из венначул тӀехьагӀа а цунна маьл хулаш дола хӀамаш фуд аьнна аьлча, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, уж хӀамаш дувцача метте, уж цунна маьл хулаш дола белхаш дувцача метте белгалдаьд дӀахо дараш. Фуд из, йоах пайхамаро: علما علمه ونشره. Ӏилма да, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цо Ӏомадаь, дӀахо цо доаржадаь хинна дола Ӏилма да из, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Масала, саго цхьа Ӏилма Ӏомаду-кх цо. Из ше Ӏомадаь долаш дола Ӏилма дӀахо наха дӀаӀомаду цо из. Из цо дӀаӀомадарах пайда хул цунна. ТӀаккха бакъда из Ӏилма Ӏомаде аьттув боацаш, из доаржаде чам болаш хул-кх вайна кхыбола цхьацца нах. Цунна а цу маьла юкъе ваха аьттув ба. Масала, из Ӏилма Ӏомаде аьттув беце а, из Ӏилма доаржадаргахь, нагахьа санна цо цхьа гӀо дой, цхьа дакъа лоаций, из дӀа-хьа доаржаде аьттонаш хӀанз замана геттара дукха ба-кх из интернет хиларах. МоллагӀа болаш бола из дика хӀама дӀа-хьа доаржаде, жай хьадеча метте дакъа лаьца дале а, е цхьаннахьа интернете гӀолла из доаржадеш дале а, е дӀа-хьа тесса дале а, МоллагӀа долаш долча дикача хӀаманна нах цо тӀанийсбар, цунна а маьл хулача белхах болх ба. Иштта цу сагӀан, цу дакъан юкъе вода из. ХӀана аьлча Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, аьнна цхьа къамаьл да-кх: «من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه». Цхьан дикача хӀаманна саг тӀанийсваьча сага, цу сага цо из дика хьа мел ду, цунна маьл хулаш да, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, «لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا». Цо из хьадаьчун маьланах цхьаккха хӀама эша а ца луш, из укхо хьадарах, из санна болаш бола маьл цу дикача хӀаман тӀа саг тӀанийсваьчоа а, из миссел маьл хул цунна, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Дикача хӀаман цо из тӀанийсварах. Цудухьа, масала, из Ӏилма Ӏомаде ший аьттув цунна беце, из доаржадаргахьа цо гӀо дой, иштта, إن شاء الله, цунах хьабаьнна болаш бола пайда, из дика хӀама дӀа а кхаьча наха цунца пайда мел эца, из доаржадарах гӀо-новкъостал даьчоа а иштта маьл хургба, из Ӏилма дӀахьийхачоа хӀаьта-вета хургба. «وولدا صالحا تركه». Иштта дӀахо цу хьадисагахь белгалду-кх Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цо вита волаш вола дика дезалхо, из цунна пайда беш ва из венначул тӀехьагӀа а. Цо дергдолаш дола дуӀа, цу дика дезалхочо, цу ший даьна-нанна цо деш долаш дола дуӀа, венначул тӀехьагӀа а цу даьна-нанна пайда беш белхаех болх ба из. Саг венначул тӀехьагӀа а цунна маьл хьаухаш болаш болча белхаех болх ба, иштта дика дезалхо цо кхевар, цунна яла езаш йола воспитани дӀаялар, дина тӀа из кхевар. «ومصحفا ورثه». ДӀахо Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, ший хьадисагахь из белгалдеш йоах, е Къуръан, цо леладаь долаш дола Къуръан, дӀахо, из венначул тӀехьагӀа ирс эцарца из Къуръан цхьанне дӀакхачийтар, цо леладаь Къуръан дӀадалар, из иштта маьл хулаш белхах болх ба, цо дийша хинна долаш дола Къуръан, цун воӀо хилда из, е гаргарча саго хилда из, йоӀо хилда из. МоллагӀча саго цо леладаь хинна Къуръан, цо дита-дита из Къуръан мел деша маьл хургба. Иштта маьл хургба-кх вайна а, масала, моллагӀча маьждиге из Къуръан деша вай аьнна Ӏодулле, Даьла духьа нигат даь, вай из Ӏодиллача, из Къуръан бусалба нах цига хьачубаьхка, из Къуръан мел деша а, из Къуръан ийца Ӏодиллачоа а иштта маьл хургба. «أو مسجدا بناه», е маьждиг даьчоа маьл хургба из венначул тӀехьагӀа а. Из маьждиг хьалдарах, цига рузкъа цо дӀадахийтарах маьл ма бий цунна, бакъда из венначул тӀехьагӀа а бусалба наха цу чу пайда мел эца, цу чу бусалба наха Ӏибадат мел ду, из маьждиг деттача сага, иштта цунах из венначул тӀехьагӀа а маьл дӀатӀахургдолча белхаех болх ба. ТӀаккха маьждиг дар яхар, маьждига гӀулакха саг орцагӀвалар, цу гӀулакха цо къахьегар, эггара цо хьадича, цу шийна тӀехьаленна накъадаргдолча белхашта юкъера эггара чӀоагӀа дезагӀа дола цо хӀама хьадича дезагӀа дар из маьждиг доттар да. Цу маьждиг доттарах Пайхамара дуккха къамаьлаш да. Пайхамара цхьа хьадис да-кх, عليه الصلاة والسلام: «من بنى مسجدا لله», Даьла духьа маьждиг детта хинна волаш волча цу сага, «ولو كان كمفحص قطاة أو أصغر», хьазилг бӀе миссел дале а, е цул зӀамагӀа дале а, аьннад-кх Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Хьазилг бӀе миссел цу маьждига хӀама, из маьждиг дотташ дакъа лаьца саг, е цу хьазилги бӀе цул зӀамагӀа долаш долча хӀаманца маьждиг доттача метте дакъа лаьца хиннача сага, «بنى الله له بيتا في الجنة», Дала ялсмала чухь цӀа доагӀаргда цунна, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха сага ялсмала чухь фусам хургья яхар, Дала къематди эттачул тӀехьагӀа ший фусамех дӀатохаргва из саг. Цун фусам ялсмала Ӏооттаяь, из саг жожагӀате хургва аьнна маӀан дац цун. Нагахьа санна вайна Дала ялсмала чухь фусам егӀа яле, Дала цу фусаме дӀакхедергда вай. Дала царех долда берригаш. ДӀахо тхьовра вай белгалдаьча цу хьадисагахь, саг венначул тӀехьагӀа а, цунах дӀакхувш Ӏамал, цун маьл дӀатӀахуш болча Ӏамалашта юкъера болх ба-кх саго: «أو بيتا لابن السبيل بناه», наькъахочоа цо цӀа доттар, наькъахочоа фусам яр. Из а иштта цун маьл болаш да. Из наькъахо дуккхача метте, кхыметтел Дала закат ший парз даь тӀадилла долаш дола из сагӀа дувцача метте, закат доагӀаш болча наьха доакъош дувцача метте хьоахаваьв из наькъахо. ХӀана аьлча, Пайхамара замана, عليه الصلاة والسلام, цар никъ хала хиннаб, ӀотӀахьежача цу йӀайхача цу малхах, цу бӀайхача малхах, е гӀаш, е говраца, е инкалца мара дӀа-хьа вахар доацаш, иштта дӀа-хьа лийнаб уж. Цар никъ хӀанз вай беча наькъа тара бац. Вай мел гаьна хилча, вайна тӀахайша дӀадаха самолёт я, е укх юхе гӀолла дале, Ӏан заман хоза йӀайха пишка йолаш машен я, ахкан заман кондиционер йолаш машен я, вай хьашт сиха цу сахьате кхоачашдеш, вай дага дезача метте вай дӀадугаш. Бакъда вайчоа тара хиннабац цар лелабаь наькъаш. Цудухьа из наькъахо дуккхача метте хьехаво белгалву укхо. ТӀаккха цу наькъахочоа шийна салаӀа а, юстара вала а, оагӀора вала а, цигача метте цунна цу наькъахочоа фусам яр, цунна из цӀа дар, иштта из венначул тӀехьагӀа а бусалба наха цунца пайда мел эца, цунна маьл дӀатӀахургболча белхаех болх ба из. أو نهرا أجراه, е цо чудилла хий, масала, хий доацача метте, хий эшам болча метте, из хий вӀаштӀехьадаьккха, из хий болх хий чудилла моттиг яьча сага а, иштта бусалба наха цунца пайда мел эца, из дийна вале, из венначул тӀехьагӀа а цунна маьл хулача белхаех из болх ба. أو صدقة أخرجها من ماله في صحته وحياته. Ше могаш волаш, ше дийна волча хана, ший рузкъанах цо дӀаденна долаш дола сагӀа да, иштта цунна пайда бергболаш. يلحقه من بعد موته, уж вай Ӏамал дийца белхаш, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, саг венначул тӀехьагӀа а цунна маьл хулаш долча белхашта юкъера белхаш да уж. Цудухьа вайна тоам бар-кх цу тайпа моллагӀа дола вайшта цу къематден кечлуча наькъа тӀа вайшта накъаяргйолаш йола цу тайпа Ӏамал хьаяр. ХӀана аьлча, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, уллув лаьтта хинна болаш бола уж дика къонахий, уж асхьабаш, уж чӀоагӀа сутара хиннаб цу белхагахь. Ӏумар бин ХаттӀаб, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Ӏумара, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дӀакхалха, Абу Бакр дӀакхалхачул тӀехьагӀа бусалба наьха паччахь хинна Ӏумар ва-кх из, رضي الله عنه. أصاب عمر بخيبر أرضا فأتى النبي صلى الله عليه وسلم. Цу Ӏумарах дийца къамаьл да-кх, дӀа Хайбар гӀала йоаккхаш, цигача метте даьча гӀазота бусалба нах котбаьннача метте фос екъача хана Ӏумара лаьтта кхаьча хиннад, цхьа лаьтта. ТӀаккха Пайхамар волча ваха, عليه الصلاة والسلام, Пайхамарца дагаваьнна ва-кх Ӏумар. Хаьттад цо Пайхамарга. فقال, аьлар йоах Ӏумара, رضي الله عنه: أصبت أرضا لم أصب مالا قط أنفس منه. Цхьа лаьтта кхаьчад сога, аьлар цо йоах Пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, цу лаьттал чӀоагӀагӀа, безагӀа мах болаш, из миссел деза рузкъа, из миссел мах болаш йола хӀама цӀаккха а хинна яц са доалахьа. Иззал деза хӀама кхаьчад сога, иззал деза лаьтта кхаьчад сога, аьнна, аьлар йоах Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна. Ӏумарга цу замана из вахача хана цул езагӀа йолаш йола хӀама хинна яц цун доалахьа. Эггара цунга хинна йолаш йола мах болаш йолча хӀамашта юкъера хӀама хиннай-кх из, из цунна кхаьча хинна дола лаьтта. ТӀаккха хаьттар цо йоах Пайхамарга, عليه الصلاة والسلام: فكيف تأمرني به؟ Фу дича бакъахьа да аз цунна? Фу дича бакъахьа дар аз цу лаьттан, аьнна, Пайхамарца дагаваьлар из йоах. قال, тӀаккха Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: إن شئت حبست أصلها وتصدقت بها. Нагахьа санна хьайна лой из лаьтта вакъфан, бусалба наха аьнна, Ӏодилла, пайда эца аьнна, цу лаьттах хьатӀа мел доаллаш долча ялатах, цунах хьахулаш болча пайданах, из пайда, беррига пайда бусалба наха сагӀийна дӀабекъ, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Хьайна лой из болх хьабе хьайна, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро. ТӀаккха вакъфун яхар, из вакъф яхар фу я аьнна аьлча, ший доалахьа долаш дола, цхьа мах болаш йола хӀама бусалба наха пайдана Даьла духьа аьнна, нигат даь из лелае аьнна, цо из дӀадалар да из, кхы юха эцаргйоацаш, йохкаргйоацаш, духхьал цунах хьа мел боалаш болча, цу хӀаманах хьа мел боала пайда бусалба наха Даьла духьа аьнна нигат даь цо дӀадалар да из ший доалахьа дола рузкъа. ТӀаккха Ӏумаро, Даьла раьза хилва Ӏумара, فتصدق عمر, иштта болх бир йоах Ӏумаро, из сагӀа дир цо йоах, иштта из лаьтта вакъфан дилла дилла. Из цу лаьттана أنه لا يباع أصلها ولا يوهب ولا يورث. Из лаьтта дохкаргдоацаш, из лаьтта сагӀийна совгӀата дӀалургдоацаш, из лаьтта Ӏумар венначул тӀехьагӀа ирс эцарца цун дезала, цунгара рузкъа кхоачаш болча наха из дӀакхоачаргдоацаш, цӀаккха а из лаьтта мел да, цо пайда хьа мел лу, вакъфан, Даьла духьа нигат даь из лаьтта дӀадалар цо йоах, Цу тӀара хьа мел болаш бола пайда للفقراء, къеча наха хилба, والقربى, е гаргарча наха хургболаш, والرقاب, хьалха заман лай лелабаьб-кх наха, лай лелабаьб цар. ТӀаккха из лай ший аьлагара, ший дегӀ выкупить де, эрсий меттала аьлча, хьаийца лай хиларгахьа, кӀалхарвала гӀерташ вола лай ва-кх из. Иштта кӀалхарвала гӀерташ, из лай хиларах кӀалхарвала гӀерташ волча цу лаьна а дакъа лургдолаш. وفي سبيل الله, иштта Даьла дина гӀазота, Даьла дин лакхдаккха аьнна болхаш болча цу наха а цу лаьтта тӀара хьабоала пайда хургболаш. والضيف, иштта хьаьшан цу тӀара долаш болча сагӀан дакъа цу хьаьша а лургдолаш. وابن السبيل, хьаьналча наькъа араваьнна водаш волча мусафира, наькъахочоа а сагӀийна хургдолаш, из ший лаьтта Ӏодилар, йоах Ӏумара, Даьла духьа вакъфана нигат даь. Цу лаьттах хьа мел болаш бола пайда, хӀанз вай Ӏамал белгал мел даьча цу доакъошта, цунах болаш бола маьл царна дӀакхоачаргболаш. Иштта СаӀд бин Ӏубада яхаш пайхамара цхьаькха цхьа сахьаби хиннав-кх, Даьла раьза хилва цунна, Даьлера салот-салам-моаршал хилда вай элчанна а. Из мишта сахьаби хиннав из аьлча, ший наьнага чӀоагӀа хьажа, ший наьна чӀоагӀа дика даь волаш вола сахьаби ва аьнна, иштта цу цӀерца гӀорваьнна хиннав из. Ший наьнаца дика волаш вола сахьаби ва аьнна. Кхы хозагӀа гӀорвала йиш йоацаш гӀорвалар да-кх из. Иззал хоза гӀорваьнна хиннав из СаӀд бин Ӏубада. ТӀаккха цунна лайна хиннад цу ший нанна маьл хургболаш, цу нанна тӀера иштта вакъфана цхьа болх бе аьнна лайна хиннад цунна. ТӀаккха пайхамар волча, Ӏалайхи ссалату вассалам, вена, аьлар цо, йоах: «يا رسول الله, хӀай Даьла элча, إن أمي ماتت, са нана дӀакхелхай», аьлар цо, йоах. «أفأتصدق عنها, цунна тӀера сагӀа дала мегаргдарий аз?» аьнна. قال, тӀаккха пайхамара: «نعم, мегаргда», аьнна, аьлар, йоах. ТӀаккха قلت, тӀаккха цу СаӀда хаьттад-кх пайхамарга, Ӏалайхи ссалату вассалам: «فأي الصدقة أفضل؟ Эггара дезагӀа дола сагӀа малагӀдар да, я РасулаллахӀ?» аьнна, цо хаьттача, قال: «سقي الماء, хий молдар да хьона», аьнна, аьлар, йоах, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цу СаӀда из болх хьа а бир, йоах. ТӀаккха, масала, пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ваьхача замангахь бӀайха мохк ба-кх из, вайна ма харра, уж баьха мохк. ТӀаккха хица чӀоагӀа, эрсий меттала аьлча, дий хьона, из проблема хиннай-кх цар, эшам хиннаб царна цу хина. ТӀаккха цудухьа цу замана шоай мехка бусалба наха чӀоагӀагӀа накъадаргдола хӀама из хий молдар доландаь, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта хий молдар да хьона аьнна белгалдаьд. ТӀаккха, масала, тахан йолаш йолча замана вай мехка бахаш болаш болча бусалба наха, царна чӀоагӀагӀа эшаш дола хӀама, царна накъадаргдолаш дола хӀама фуд хайна, из болх вай хьабича а, вайна, иншааллахӀ, иштта маьл хургба. Иштта цхьаькха вайна массанена хезав-кх Ӏусман бин Ӏаффан, радияллахӀу ӀанхӀу, Даьла раьза хилва Ӏусмана. Абу Бакр венначул тӀехьагӀа, Ӏумар венначул тӀехьагӀа, бусалба наьха паччахь волаш лаьтта хинна Ӏусман ва-кх из, Даьла раьза хилва цунна. Цу Ӏусманах дувц цхьаькха а къамаьл. «من حفر بئر الروم فله الجنة», аьнна хиннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Рума яхаш йола из гӀув, из яьккха, из ийца волаш хинна волаш вола цу сага, цунна ялсмале хургья аьнна, аьнна хиннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха Ӏусмана из гӀув ийца ийцар цо, йоах. ТӀаккха цхьаькха риваятагахь цу хьадиса, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, уллув лаьтта хинна болаш бола уж асхьабаш Макка баьха а баьха, цу Маккара Мадинате хӀижрат даьдар-кх цар, баха дӀабаха бар-кх уж цига. Шоай бохамаш, цӀенош дита а дита, Мадинате баха дӀабаха болаш болча цу бусалба нахах мухӀажирунаш аьле оал вай, хӀижрат даь болаш бола нах ба уж пайхамарца. ТӀаккха уж мухӀажирунаш Мадинате хьабаьхкача хана, цу Мадинате, цу хица иштта хьовзам хиннаб царна из хий кӀезига хилар, кӀезига долаш из хий. ТӀаккха цу замана цу Мадинате цхьа къонах хиннав Бану ГӀаффар цу къаманах волаш. Цунна хиннаб из Биъру Рума. Из Рума аьнна цӀи йолаш йола из гӀув хиннай цун. ТӀаккха цу саго цу чура хий бусалба нахага дохкаш хиннад цо, из хи къург цхьа мудд ялатах дохкаш хиннад цо. Цхьа коа халал ялатах из шийна хьаделча, хи къург бусалба наха бохкаш хиннаб цо цунах. ТӀаккха пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьнна хиннад цунга: из гӀув ялсмале хургйолаш йолча гӀувца Тхога бохкабари Ӏа, хувцабари Ӏа, хьалубари Ӏа из бусалба наха, аьнна хиннад цунга. Из гӀо Ӏа хӀанз укх дунен чу бусалба наха Ӏа хьахеце, ялсмале чу хьона из мо гӀо хургья хьона, хьаст хургба хьона, аьнна, маӀан да-кх цун. Иштта аьнна хиннад цунга. ТӀаккха цу Бану ГӀаффарах волаш волча цу къонахчо хийца яц, хьаенна яц из бусалба наха. Низ кхоачаргбац са, аьннад цо. Со а, са дезал а, са цӀен ахӀлой а, цунах хьахулаш долчунах, цунах сискал юаш да тхо, вӀаштӀехьа дергдац са, аьнна, енна яц цо из. ТӀаккха из къамаьл Ӏусман, Даьла раьза хилва Ӏусмана, цу Ӏусманага дӀакхийттад из къамаьл, цунна дӀахазад из. ТӀаккха ваха-ваха, 35 000 дирхӀам денна, 35 000 дирхӀамов. Цу замана дукха мах, чӀоагӀа дукха рузкъа хиннад-кх из. Из рузкъа дӀа а денна, иззал ахча дӀа а денна, из гӀо хьаийцай цо цунгара. ТӀаккха из Ӏусман, Даьла раьза хилва Ӏусмана, Пайхамар волча хьа а вена, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьлар цо, йоах: «يا رسول الله, — аьлар цо, йоах, — أتجعل لي مثل الذي جعلته له عينا في الجنة إن اشتريتها؟» ДӀа цо цунга аьнна долаш дола къамаьл да-кх из, из гӀо хьаийцача сага ялсмале гӀо хургья цунна, цунна хьаст хургба цунна яхаш дола къамаьл, из аз хьаэце, я РасулаллахӀ, сона хургбий иштта ялсмале чу хьаст, сона хургйий иштта гӀо, аьнна, аьлар цо, йоах. قال, тӀаккха Пайхамаро: «نعم, хургья хьона», аьнна, аьлар, йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам. قال, тӀаккха Ӏусмано аьлар, йоах, Даьла раьза хилва цунна: «قد اشتريتها وجعلتها للمسلمين». Аз хьа а ма ийцай из гӀо, аз бусалба наха дӀа а ма еллар из, аьнна, аьлар, йоах, Ӏусмано, Даьла раьза хилва Ӏусмана. Иштта бусалба наха йоккха паргӀато яьй Ӏусман бин Ӏаффано из гӀо хьаэцарца, цу чура вӀалла мах бала ца безаш, бусалба наха хий мелаш хиннад цу заман. ТӀаккха цу бусалба наха цунца пайда мел эца, иштта цу Ӏусмана маьл хулаш болча белхашта юкъера болх ба из. МоллагӀа а, вай хӀанз латташ йолча заман а, моллагӀа а вай мехка бахаш болча наха, бусалба наха накъадаргдар-кх ер хӀама, царна пайдане хургдар-кх ер. Наха пайда эцаргбар-кх укхунца, аьнна, моллагӀа а вайна дагадеха долаш дола из хӀама вай хьадича, бусалба наха дика долаш дола хӀама, хьаьнал долаш дола хӀама, бусалба наха цунца пайда мел эца, вайна вай дайначул тӀехьагӀа а маьл хулаш болча белхашта юкъера болх ба из. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад-кх: «ما من مسلم يغرس غرسا». Бусалба саго цхьа га дӀаегӀача, из га дӀайогӀаргма яц цо, أو يزرع زرعا, е ялат дӀадудда ма дац, فيأكل منه طير أو إنسان أو بهيمة, цо дӀайийна йолаш йолча цу гаьна тӀара а, цо дӀадийна долаш долча цу ялата тӀара а, е хьайбо дуэ а, наха юэ а, е оалхазаро дуэ а, аьнна, из хӀама цо хьадергма дац цо, إلا كان له به صدقة, из хӀама бахьанца цунна сагӀа деннаш санна маьл хулаш мара, аьнна. Цудухьа моллагӀа болаш бола болх, тхьовра вай ма аллара, бусалба наха накъадаргдола хӀама га егӀа а, цо из хӀама хьадича, цу тӀара хьалоташ болаш бола из сом бусалба наха биача, цунна бусалба наха цунцара пайда мел эца, из венначул тӀехьагӀа а цунна маьл хургболаш болча белхашта юкъера болх ба из. ТӀехьара а Дала ший сийдолча Къуръан тӀа аьнна долаш дола хӀама, аят хьоахадергда-кх вай: «وما تقدموا لأنفسكم من خير». Оаш шоашта тӀера дика дой нагахьа санна, йоах Дала Къуръан тӀа. Шоашта тӀера оаш нагахьа санна цхьа моллагӀа дика дой, «تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا». Из дика дикагӀа долаш цу Далла гарга корадергма шоана, маьлагахьа дезагӀа долаш корадергма шоана, моллагӀа укх дунен чу шоаш дахача хана оаш даь долаш дола дика, аьнна, Дала а Къуръан тӀа вай уж дикаш хьадаргахьа вай сутара деш, иштта ший аятаца белгалдаьд вайна. Цудухьа вож могаш долаш, вож лелаш долаш, вай аьттув болча хана, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа Даьла Ӏазапах вай кӀалхардоахаргдола хӀама, из хьадар вай декхар да. Вай низ ма кхоачча, вошта тӀехьленна а накъа хургдолаш долча белхашта юкъе даха деза вай. Вай низ ма кхоачча, вошта тӀехьленна а къематдийнахьа вошта накъадаргдолаш дола дика хӀамаш хьаде деза вай, вай низ ма кхоачча. Веза хинна волча АллахӀо уж дикаш хьаде Дала ший иман а товфикъ лолда вайна. Из лелаш долаш долча сагӀа вай дайначул тӀехьагӀа вайна маьл хургболаш дола цу сагӀана Дала дог хьаделлалда вай из хӀама хьаде. Веза хинна вола Дала къематдийнахьа вай дерригаш а ялсмала чу Дала гулдолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.